nshuti banywanyi bacu reka twumvirize umusoda atashimye ko tumuvuga amazina yiwe kumva z'umutekano wiwe aherereye hariko harabera operasiyo kwa Prime Niyongabo. Biraje gukomera cyane ga mu gihugu cyacu cy'u Burundi. General Prime Niyongabo urugo rwiwe racungerewe cyane n'abasirikare benshi cyane. Ntabwo turatahura ico cabaye mu gihugu cy'u Burundi. Ariko amakuru ariko aradushikira biriko biravugwa ko General Prime Niyongabo ngiyo barafise inkoho nyinshi cyane mu rugo iwiwe. Haje imiduga myinshi cyane y'intambara. Muravyumvirije rero nshuti banywanyi bacu kuri ubu ngubu rero natwe muraza kwihanganira amajwi kuko atariko aragenda neza, muraza kuyumviriza uko twabibashikirije kuko turi ngaha ariko harabera ibintu bikomeye cyane mu gihugu c'u Burundi. Mbaye kaze nshuti banywanyi bacu kuri mwese mubandanya mukurikira iyi mbonesha kure yacu imwe rudende ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Iteka umunezero nibyo tubifuriza kubana namwe mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri iyi mbonesha kure imwe rudende. Reka ndabaye ikaze nshuti banywanyi kuri mwe mwese mwumviriza ibiganiro vyacu muherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure, abatwumviriza muherereye mu karere k'ibiyaga binini. Reka ndagwe ikaze nawe uriko wumviriza ibiganiro vyacu uherereye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Kuri iri genekerezo turagarutse ngo tubashitseko amakuru akomeye cyane nanone ahejeje kudushikira. Murazi ko General Prime Niyongabo yahora apfunzwe. Ivyo vyose ariko akaba apfungishijwe ijisho nk'uko muvyumvirije, kuko umuntu atoba apfunzwe none ace arongora igisoda. Abasirikare bari basanzwe bahora bahabwa amategeko na General Prime Niyongabo baturungikiye ubutumwa bukomeye cyane tugira ngo tubashitseko. Reka ndabahe mwiriwe nshuti banywanyi bacu, reka ndabakengurukire cyane kuri mwese mwumviriza ibiganiro vyacu. Nawe wahejeje gupyonda ijambo sabone iteka umunezero kuri wowe. Ndakwibutse ko iyo wahejeje gupyonda ijambo sabone ibiganiro vyacu bigushikira uko tubishize kuri iyi mbonesha kure ya Burundi News TV. Ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane avurwa muri politiki, umutekano n'agateka ka zina muntu. Uyu mugoroba General Prime Niyongabo yoba yahatswe kugandagurwa canke vyoba ari ibindi bitero bikomeye cyane vyagabwe mu rugo iwiwe. Utwo twabibabwiye mu makuru akomeye cyane twabashikirije kuri iyi mbonesha kure ku isaha 9 twabashikirije amakuru avugwa ko hasohotse itangazo rirekurira abasoda benshi cyane kuja mu rugo kwa General Prime Niyongabo kumvo zo kuraba neza ibijanye n'umutekano. Mwarumvirije ko kwigenekerezo rya 29 Gitugutu umwaka wa 2023 umukuru w'igihugu yari ari muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, aho mu gisagara ca Brazzaville. Ibintu vyose vyarahejeje gukomera cyane mu gihugu cacu c'u Burundi, aho uyu mutegetsi nyene icubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye yoshika muri ico gihugu nyene. Hararungitswe indege ya gisirikare kandi umukuru w'igihugu adafise amakuru atatanze n'itegeko ryo kurungika iyo ndege ivuye mu gihugu c'u Burundi. Umukuru w'igihugu kuri igenekerezo yashikaga mu gihugu, abakuru mu bihangange by'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, abakuru b'inkambi icungera umukuru w'igihugu bamubwiye ko iyo ndege yari yagiye gutanga umusada muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo ku basirikare b'u Burundi bariko baragandagurwa n'abagwanyi ba M23. Umukuru w'igihugu ntabwo yizeye ayo makuru neza kuko yumva ashidikanya cyane ko abo basirikare boba bari batanguye kumugambanira, bateguye umugambi wo kumutembagaza mu butegetsi. Murazi ko umukuru w'igihugu yari burangize inama n'ibiganiro bari bafisanye n'abakuru b'ibihugu muri Afurika bari bakoraniye mu gisagara ca Brazzaville.
none umukuru w'igihugu akaba yashitse mu gihugu c'u Burundi iyo nama itarangiye. Ivyo vyose tubishikirizwa n'umwe mu begereye ibiro vy'umukuru w'igihugu na bamwe mu basoda bagendanira umukuru w'igihugu, ariko atashimye ko tuvuga amazina yiwe ku mvo z'umutekano wiwe. Turababwira amakuru akomeye cane, Kera Nkurunziza yoba ari hehe? Ivyo vyose umukuru w'igihugu nk'uko abigarukako mw'idonido ry'amakuru tuba twabateguriye, muba mwaragiye munyegezwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Kera Nkurunziza niba umukuru w'igihugu koko yoba yemeye amakuru ko indege yarungitswe ari iyaja kuraba neza ko abasoda barungitswe mu butumwa bwo kugarukana amahoro n'umudendezo muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, ivyo bikaba ari vyo vyariko biraba. None umukuru w'igihugu akabaza ibihangange mu bamucungerera umutekano n'abasigaye ku kirimba c'umukuru w'igihugu, akababaza ati niba iyo ndege ari vyo yari yagiyemwo, Kera Nkurunziza we yasohotse igihugu agiye. Ivyo vyose reka tubigarukeko mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Nizere ko wahejeje gupyonda ijambo sabone. Iteka umunezero nivyo tubipfuriza kubana namwe mu makuru dutambutsa muri ibi biganiro vya misi yose ducisha kuri iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu. Amakuru akomeye cane ava mu biro vy'umukuru w'igihugu avuga ko General Prime Niyongabo atarekuriwe gusohoka igihugu. None vyoba bimeze biti? Harumvikanye ko General Prime Niyongabo yoba apfungishijwe ijisho. Umukuru w'igihugu nyuma yuko ategura urugendo rwo kuja muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, havuzwe ko General Prime Niyongabo, Alengiyome Bunyoni, Reveriyano Ndikuriyo boba basigaye bacungishijwe ijisho batarekuriwe kuba bagira umwanzuro bakora. Yasize ku burongozi umukuru canke umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca, cane ko kuri ubu ngubu ariwe mwizihirwa wiwe. Alengiyome Bunyoni mwarumvirije ko akomeye cane mu gihugu c'u Burundi mu mabanga ari ku butegetsi. Mwarumvirije ko Generale Alengiyome Bunyoni yoba ariwe azi ivy'urupfu rwa Petero Nkurunziza. None yoba ariyo mvo ibituma ko Generali Alengiyome Bunyoni agumya mw'ibohero kandi bivugwa ko amagara yiwe ageramiwe. Mwarumvirijwe ko yagirijwe ikindi caha gikomeye cane co gutegura kugandagura umukuru w'igihugu, ariko kuri iyi mboneshakure yacu ata makuru dufise ahakana ico caha Generale Alengiyome Bunyoni yagirizwa. Ariko nanone abatavuga rumwe n'ubutegetsi bavuga ko ivya politiki ari bibi cane, ko ico caha yagirijwe ari ku mvo z'uko atagomba gusohoka ibohero, agomba kugumizamwo nyuma y'uko umukuru w'igihugu amenye ko Alengiyome Bunyoni yashira amabanga akomeye cane hanze. Nshuti banywanyi ba Burundi News TV, yimboneshakure yacu aka kanya turi ariko harabera ibi vyose kuko turiko turabiraba, turiko turabona inkoho zitandukanye ziriko ziribonekeza zisukirana umwanya ku mwanya mu gihugu. Biriko biragaragara ko uyu General Prime Niyongabo yoba afise ivyaha vyinshi cane yoba yageretswe. Ariko reka ndagukengurukire cane nshuti munywanyi nanone uriko wumviriza ibiganiro vyacu kuri iri genekerezo tuba duhejeje kubashitsa. Mugabo reka ube wumviriza andi makuru akomeye cane ahejeje kudushikira. Aya turaza kuyagarukako nanone tuyavuga mu buryo burambuye. Ibi vyose turaza kubigarukako ivyabaye uyu munsi mu gihugu cacu c'u Burundi. Umviriza amakuru avugwa kuri Leta itabara. Abagwanyi barabandanya mu gukora amahano atandukanye no gusohora amatangazo avuga ko bariko baritegura mu gutera igihugu cacu ciza c'u Burundi. Ariko ni mu gihe umukuru w'igihugu Nyenicubahiro Major Evariste Ndayishimiye afashe ingingo
umugwi wa Red Tabara urwanira mu karere k'ubuseruko bwa Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo, aho ni muri RDC, gutahuka mu gihugu cabibarutse guterera mu iterambere ry'igihugu. Ivyo yabivuze nyuma y'uko umuvugizi canke uvugira abo bagwanyi ba Red Tabara yarashize itangazo ahagaragara ku rubuga rwiwe rwa X rwahora ari Twitter. Grene Rosine Gatoni, umuvugizi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi, avuga ko ivyo ari bimwe mu vyari bigize ikiyago Sebarundi yagiranye n'intumwa ziriko nanone z'ikigo c'abanyaburaya giharanira amahoro, aho kuri uyu wa 26 Gitugutu umwaka w'2023 yazakiriye ku kirimba ciwe i Gitega. Izo ntumwa zaje zirongowe n'umuhanuzi mukuru muri ico kigo umupfasoni Johnson. Iryo shirahamwe risanzwe ngo ririko rirashigikira ibikorwa vyo gushyira mu ngiro ingingo nkuru ziheruka gufatwa n'abakuru b'ibihugu bo muri kano karere kavyerekeye gushigikira igihugu ca Kongo mu kugarukanayo amahoro n'umutekano. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro Major Evariste Ndayishimiye akaba nawe arongoye akarere ka Afurika y'ubuseruko. Muri ico kiyago ngo yagarutse ku ngingo zikomeye cane zafashwe n'abandi bakuru b'ibihugu bo muri kano karere zo gushikiriza igihugu ca Kongo mu bijanye no kugarukana amahoro n'umutekano, aho imigwi yose iriko irwanira muri ico gihugu yose isabwa gusubiza ibigwanisho hasi no gusubizwa mu buzima busanzwe mu bihugu bavamwo. Kubaronderwa n'ubutungane kubera ivyaha bakoze muri iyo migwi, Sebarundi arabaha kaze mu gihugu cacu c'u Burundi ngo nibaze maze ubutungane bubumvirize. Amenyesha ko bibaye ngombwa azorungika abaja kubibasigurira babereke neza ko igihugu c'u Burundi citeze kubakirana umunezero, nk'uko vyashikirijwe na Sebarundi nyene. Sebarundi nanone yasavye iryo shirahamwe kubandanya rishigikira Uburundi kugira ngo Uburundi bubandanye kwitegurira kwakira neza abo buzoba busubije mu buzima busanzwe. Abo bashitsi ngo bemeye neza cane ko bazokora ibishoboka vyose kugira ngo abo bagwanyi ba Red Tabara bashobore kugaruka mu gihugu cabibarutse c'u Burundi, banashire ibigwanisho vyabo hasi. Nk'uko vyibonekeje, ibi vyose vyabaye inyuma y'itangazo ryari rishizweko umukono n'umuvugizi wa Red Tabara, aho yavuga ko Uburundi busabwa kuryamira amagabo kuko ibintu bigiye gukomera mu misi iri imbere. Ni nyuma y'uko iryo tangazo akirishirako umutegetsi akomeye cane, bivugwa ko yoba ari muri uwo mugambi, ariko nanone bikaba vyaragaragaye mu misi yaheze ko uwo mutegetsi ari umwansi wa Red Tabara. Yaciye arashiraho comment ko Red Tabara ivyo iriko iravuga birafise ishingiro kandi birafise insiguro nziza ku Barundi, ariko nanone uwo mutegetsi bivugwa ko yoba ari Generale Prime Niyongabo. Imvo zoba zobimutumye gushigikira canke kwemanga ashigikiye uyu mugwi wa Red Tabara, aba bagwanyi bivuga ko ari inkozi z'amabi ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, vyoba abifisemwo uruhara canke iyihe nyungu. Nk'uko vyibonekeje, haravuzwe amakuru akomeye cane ko General Prime Niyongabo yoba afasha Red Tabara, ariko nanone urundi ruhande rushigikiye intwaro ya nyenicubahiro Major Evariste Ndayishimiye ruvuga ko ibi ari ububeshi. Umuterankunga mukuru wibonekeza mu mugambi wo gutera izi ngabo canke aba bagwanyi ba Red Tabara, bivuga ko ari Generale Alain Guillaume Bunyoni wahora ari umushikiranganji wa mbere ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Bikaba bivugwa ko
aho ari mu ibohero rya Gitega, bivuga ko n'ubundi ariko arohereza amafaranga menshi cyane yo kugura inkoho kuri abo bagwanyi ba Red Tabara. Umwe mu bamenyeshamakuru wacu akorana na Red Tabara akorera muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo yavuze ko ibi byose ari ububeshi ivyerekeranye n'inkunga yoba ivuga ko ihabwa abo bagwanyi ba Red Tabara. Turagukengurukiye cyane umwe mu banyagihugu baturondeye amakuru akorera muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho izo ngabo canke abo bagwanyi ba Red Tabara bariko barabandanya mu gukorera no gutegura umugambi ngo wo gutera igihugu cacu c'u Burundi. Ariko turizera neza ko igihugu cacu c'u Burundi umutekano ucungerewe cane kuko vyose bizoshirwa ahabona. Umukuru w'igihugu yatwibwiriye ko igihugu cacu umutekano ucungerewe. Reka tugaruke ku makuru nk'uko twabibabwiye kuri ubu ngubu nk'uko turi ngaha i Bujumbura. Inkoho zitandukanye, indege y'intambara nayo irashitse kuri iri genekerezo, bikaba bivugwa ko yoba ije ngaha kwa General Prime Niyongabo. Biriko biravugwa ko ata kintu bararonka mu nyubako yiwe, ariko bamwe mu basoda ntabwo bariko barinjira, abandi binjiye mu nzu neza neza nk'uko turiko turabiraba. Gusa hari abamenyeshamakuru bacu babandanya mu gukora amatohoza ku vyerekeranye n'ibi biriko biraba mu gihugu c'u Burundi. General Ildefonse nawe ari muri iyi operasiyo ikomeye cyane, aho bivugwa ko yoba ari we ukomeye cyane, nanone yoba yarungitswe muri iyi operasiyo ngo ayirongore ku bijanye n'ijambo ry'umukuru w'igihugu nyenicubahiro Majoro Evariste Ndayishimiye. Umukuru w'igihugu ibi vyose muribuka ko vyabaye nyuma y'uko yari yagize urugendo muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu gisagara ca Brazzaville, none agashika mu gihugu naho Prime Niyongabo nawe yateguye indi migambi mibi cane. Gusa abamenyeshamakuru bacu bariko barabandanya mu kutugirira amatohoza. Hari umusirikari yatwemereye kuduha amakuru ku vyerekeranye n'iyi dosiye, mugabo vyose turaza kubigarukako mu yandi makuru turiko turabandanya mu gukora amatohoza ku vyerekeranye n'ayo yose ariko aravurwa mu gihugu cacu c'u Burundi. Wowe kurikirana iyi Burundi News TV, mu kanya nyuma y'amatohoza turagaruka.